Oleh ketuo kan, aku ditanyo oleh ketuo. Pir ado ini nian, Pir, katonyo. Ado, Kak, kato aku, Kak. Tapi ini belum sempat ini, Kak, kato aku. Belum sempat kito tu dak pacak nak ini kan, nak aku ini tu kan, nak aku taruh sini kan. Belum sempat dio tu ini, cuma nanyo bae. Jadi dio tu lah ngincer, Pak, ye? Dio mengajak bae dio tu. Ngajak bae, tapi awalnyo dio tu naik motor di parkiran itu. Sini parkir motor. Heeh, terus pindah lah. Pindah dio tu kan. Deketi si kok calon korban ni tadi. Calon korban tadi. Bapak langsung pacak refleks nangkep itu kayak mano tu? Keren tu, Pak. Idak, aku ni kejingoki, dio tu keluar dari situ tu, dari dodok tu. Oh, lah Bapak jingok ini ya. Terus? Aku tu nak solat maghrib tu laju idak ku ini dulu, tunda dulu. Terus deketi, Bapak cekek langsung dari Bapak ini ke be? Nah, terus pacak Bapak lepaske tu kayak mano? Yo, idak katek bukti ini ni, kito buat. Rame dak wong waktu itu? Iyo, pakai ini. Iyo, kenapa? Yo, sisi rame, ado duduk duo ikok sini. Aku dan kakak aku. Jadi banyak yang nolong jugo waktu itu, ye? Idak, asal nolong tu idak. Cuman ini bae, aku dulu, iyo. Iyo, neketi. Nah, yang ngaji banyak dalam. Budak itu ngomong cak mano, takut dak budak itu? Yang mano? Yang korban itu. Yo, agak takut lah ngomong. Wong ngaku, sempat ngaku wong tuo, wong waktu awak cekek. Iyo, iyo. Sempat bapak ngaku wong tuo. Aku, kato aku, kau ngapo, kato aku, nang yang apo, tino itu. Anak aku, katonyo. Panggil tino itu kan, tino tegak situ kan. Iyo. "Dek, bapak kau bukan ini," kato aku. "Bukan, Kak," katonyo. "Nah, kau bukan bapak kan," kato aku. Nah, itu kan ngomong kan. Kau tau dak ini masjid, masalah aku kan tau lah dewek masjid ini kan, tempat wong solat kan. Tau katonyo. Nah, jawab mak itu bae. Sudah tu yang ngomong ke bukan tadi diem bae dio. Nah, bukan anak kau kan, itu kan kato aku kan, diem bae dio. Habis itu langsung pergi dio. Tak lamo tu ngegas motor tu posisi tu. Kak, itu sekarang cak mano nih, Pak? Masih galak ini dak? Solat. Iyo. Cewek tu. Heeh. Sudah kejadian itu solat, ke mano solat, tapi dak mau adeknyo idak ado. Ah, yang nak dicolek tu adeknyo? Iyo, adeknyo, adeknyo dengan dio lah, diajaknyo. Lagi wong duo waktu itu tu. Tigo dio tu. Lagi maghrib kau pergi kan? Saat itu Selasa malam. Lagi nunggu solat Isya. Memang biaso solat di situ? Idak, dulu kan sering solat situ. Nah, baru sekali tu solat situ, solat lagi ke situ. Oh, baru balik lagi solat ke situ, ye. Terus tibo ado yang diduga untuk nak, baru nak diduga itu, diduga nak nyulik itu kayak mano itu? Nah, dio tu kan datang. Datang ke kami. Pertamo kami keluar. Orang berapo tu, Lara, waktu itu? Satu. Tara samo siapo? Samo adek. Beduo cuma? Betigo. Oh, betigo samo adek. Heeh, terus? Nah, dio tu mukonyo tu deket nian dengan adek aku. Terus? Nah, sudah tu tu nak megang mukena cak tu nah. Nak megang ke sini. Langsung, "Ayo masuk baco Yasin." Padahal idak. Dio ngomong mak itu? Idak, aku yang ngomong. "Ayo masuk." Lah curiga kayak itu nah. Dio narik mukena Rara? Idak. Nak megang mukena adek. Dem, langsung dio lewat belakang mobil. Jalan pakai motor, katonyo. Nak melok dak balik? Langsung kami loncat kan dari pojok. "Oh, lah, dak galak, dak galak," kato kami. "Nak melok dak balik?" "Dak galak," kato kami. "Nak melok dak?" "Idak," kato kami. Langsung dio lari ke sini. Langsung ado tukang parkir itu ngomong katonyo, "Eh, kau nak ngajak budak ni balik, eh?" "Idak." "Kau nak nyolek, eh?" "Idak," kato kami ni. Langsung katonyo, "Kau, eh," katonyo, "kau, itu tu anak aku," kato culik itu tu. "Oi, kau kenal dak dengan dio?" "Idak, kami dak kenal. Bukan siapo-siapo," kato kami ngomongnyo. "Oi, kau ni," katonyo, "kau nak nyolek, eh?" Langsung pergi dio. Ciri-cirinyo tu, Rara? Dio tu pakai janggot di sininyo. Hitam. Pendeknyo tu dak terlalu tinggi. Tuonyo tu kisaran umur berapo? 30, 40 kah? Dak. Berapo? Lah tuo. Oh, lah tuo di atas itu. Lah sudah pernah ngeliatnyo belum? Baru pertama kali itu. Aku, anu, nak sekolah, nak solat idak itu, dia idak. Iyo, nak solat apo idak? Apo lah solat? Idak lah, sudah selesai. Selesai solat maghrib. Idak, idak pakai kopiah. Pakai celana panjang, tangan pendek bajunyo. Habis dio balik tu, cak mano Rara balik ke rumah tu? Diantar siapo? Diantar kau rame-rame samo kawan, samo bapak-bapak. Dengan adanya kejadian ini, semoga tidak terjadi lagi ya, Pak, ya. Iyalah, tidak terjadi lagi. Jadi ya, mano ya, kayak gini. Biasonyo kami tu kadang tu polisi sering, kalau siang tu kontrol sini. Polisi Sabara tu kan, iya, kontrol. Rutin itu tu, tahu aku galak mampir tu, es tu, jalan ni motor sini, biasonyo kan. Mungkin dak dak pernah ke situ, pokok beneran dak ado lewat sano dio ni. Oh, jadi itu, atau dio polisi tu kan motor rutin dio kan anu arah sini dio tu. Jadi harap mungkin dak ke situ pun ni. Iyo, ya. Misalnya malam kali. Jadi harapannya semoga dak terjadi kejadian Iyo, ini itu ya, itu ya. Iyalah. Baru ini lah terjadi ni. Baru ini lah terjadi. Tapi untungnya alhamdulillah cacing kita dak apa-apa ya, Pak, ya. Dak apa-apa, iyo. Alhamdulillah dak apa-apa. Itu juga apo dio sudah di anu terus, apo dio yang Apo memang dipantau belum tahu ya. Apo sering masjid dak duit kok ni, sering ni kan. Tapi trauma dak dio apo idak? Wong tuo yang lebih trauma, kalau dio biasa be ya. Iyo, kami yang anu tu dak ngapo dak ngenjuk tahu. Oh, kami sampai kami marah dio.